Tassa Ilulissat Arctic Winter Games 2016 silarlummik eqqugaaqqisimaqqisoq kiisami aallartinneqaaq. Unammiuaarnermilu illersuisoq kunngissaq Frederik aamma tikippoq. Unammiuaarnermullu allamut nunatsinni aaqqissuunneqartumut peqataaniarluni sungiusarnini Qanoruumut oqaatigaa. Jeg bygger op, så skal det jo kulminere, når vi kommer så langt. Inuugujoq, Arctic Winter Games aallartinneqaaq, tamanna pillugu sammisaqangaatsiassaagut, allanilli aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Tunumi pisumit aallarniuteqassaagut, Tasiilami alianartumik ullumi pisoqarpoq. Nukappiaraq qulingiluanik ukiulik aallaammik aallartoorfigitinni toqqutigaa. Nukappiaqqap ilutini ilagalugu talittarfimmiitilluni aallaammik aallaaneqarnermi kingorna toqqutigigaa politiit nalunaarput. Nukappiaraq napparsimavimmut suli apuunneqartigaani anernigersimavoq. Politiillu pisoq alianartoq pillugu misissuileruttorlutik. Paasisallu naapertorlugit nukappiaqqap aallartoorfigitinnini ingerlaannaq toqqutigisimassagunaraa nalunaarutigineqarpoq. Ilaqutaasut pisoq pillugu ilisimatinneqareersut annerusumilli politiit pisoq pillugu oqaaseqarsinnaanatik aamma ilisimatitsitigaat. Nunatsinni aaqqissuussinerit annersaat Nuummi sila peqqutigalugu kinguaattoorfiullunilu nikititeriffigingaatsiarsimagaluarluni aallartinnaqaaq, tassalu Arctic Winter Games. Illup iluani isikkamik arsaannerit ippassaq aallartittussaalugit Nuummi Illorsuaq timersortarfimmi ullaaq nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqa aallartipput. Silami unamminissat sisoraaserluni ooqattaasarnerit, aputisiuserluni arpannerit kiisalu inuit pinnguaataat Arctic Sport silamik aamma peqquteqarluni ullormik ataatsimik kinguartinneqartut aqagu aallartissapput. Unamminissalli amerlanersaat pilersaarutit malillugit aqagu aallartinneqartussanngorput. Nuummilu silarlunnera peqqutigalugu sapaatip akunnerata naanerani uisakajaarfiullunilu ulappiffiuvoq. Unammiat 1200 sinneqartut Kangerlussuarmiit Nuummukaanniarneqarnerat imaaliallaannaq pisinnaanngilaq. Ilaallu pilersaarutaanngitsumik Kangerlussuarmi unnuisariaqarsimapput. Perluk ersinngik anorilu. Arfininngormat tikeraat tikiffissaraluanni Nuummi sila angallavissaanngivippoq. Kalaallit unammiat ilaat tikerersimagaluartut tamatuma nalaani unammiat avataaneersut 600 missaanniittut Kangerlussuarmi sapernupput. Arfininngornerumi ullaap tungaani Kangerlussuarmiit Nuummukaassuinerit aallartittussatut pilersaarutaapput. Silali qatsorumanngimmat timmisartuussinissat kinguartinneqarput. Unnukkiartulersorli timmisartuussinissat taamaatiinnarneqarput. Unammiat Kangerlussuarmiittut qasuersaarniassammata Air Greenlandimi timmisartortartut aalajangerput aqaguanut, tassa sapaamut timmisartuussinerit kinguarteqqinneqassasut. Kangerlussuarmiullu marloriaataat nunaqarfimmi unnuisussanngorput. Sapaammi ullaap tungaani sila atoruminarsisimavoq. Timmisartut tikinniarnerat ulluni marlunni ajornartorsiutaareersoq timmisartoq siulleq Air Greenlandip nalinginnaasumik timmisartuussinera ullaakkut qulip missaani miinnaqaaq. Matumani kunngissaq Frederik ilaasoralugu. Nalunaaqutaq takunneri marluk qaangiuttut nalunaaqutaq 12.15 Kangerlussuarmiit Nuummut timmisartuussinerit 31-usut siullersaat tikiinnaqaaq. Akunnerpassuillu tulliuttut tikeraat nuuliaanneqaqattaarput. We're okay, but we had long Ajunngilagut, Alaskamiilli aquterput takeqaaq. Alaska to here. Ilimagisamiimmi sivisunerusumik tikinniarsaripput. Yeah, we slept 2 days. Ullut marluk unnuivugut, sila ajunngilaq. Iluasaaqaatigut nerisilluarlutalu. Aamma angallassinerat ajunngivippoq. They treat us good, they feed us good. Sapaatillu akunnerup naanera uisakajaarfiusimasoq qaangiunnialerpoq. Angallanneq aallarterivimmat kikkut tamarmik pilererpaseqaat aammakuluk. Hej, Kudu. Ajunngilaq. Suu. Suleqaterput Pipaluk Høegh maanna Kangerlussuarmiittoq toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Pipaluk, inuppassuit saperngummata najuupputit. Tamatuma nalaani susoqarpami taava? Tassa inuppassuit maanga tikerarrapput Kangerlussuarmut. Ippassaq inuit 600 missaanniittut ippassaani, tassa arfininngornermi maaniipput 600 missaanniittut. Taava sapaatiummat 400 missaanniittut aamma tikerrapput. Taava tamaavimmik tassa nuuliareerput. Taava maannakkut takusinnaavarput tunuatunginni inoqarpasinngippat, susoqarpa? Tassa inuerutivissimasoq maani takusinnaavarsi. Kisianni tassa imaattoq ippassaq inupparujorujussuarnik ulikkaarpoq, inuusuttorparujussuit maaniipput, qiimarrattorujussuit, imminut aliikkusersorlutik, allaat imaat nipilersorlutik maaneerrapput. Taava tassa pasitsaassinnaavarput timmisartuussinerit tamakkerlugit naammassinneqalereersimassagunarpoq, pilersaarutit naapertorlugit ingerlasimapput taava. Tassa imaappoq pilersaarutaasimagaluarpoq tassa 11.20-miit taava unnuakkut pingasut qaangernerata tungaanut ima timmisartuussisoqassasoq. Kisianni unnuaqeqqanngitsorluunniit tassa timmisartuussinerit kingulliit naammassisimapput. Qujanaqaarmi Pipaluk, qujanaq paasissutissiigavit. 2015-imi aaffattassiissutit sinneri, tassa pisarineqanngitsoortut 2016-imut nuunneqartut piniarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep ulloq 17. februar akuersissutigalugit nalunaarutigaa. Avannaata imartaani aarrit qulingiluat nuunneqarput. Kitaata imartaani 16-it nuunneqartut. Kiisalu kangiani, tassa Tunumi, 14-it 2015-imiit 2016-imut pisassiissutitut nuunneqarlutik. Meeqqat inuusuttuaqqallu sumiinnakka pillugit kommunit suliassaani qarsupittumik suliaqartarsimanerat ajornartorsiutaasoq oqallissaangaatsiaqqammerpoq. Tassa tusarniaanermi aamma makkua pappiliarpassuit siunikuusagut. Isumaginninnikkut nakkutilliisitat kommunit ingerlatsiveqarfiinik immikkut nakkutilliisartussanik pilersitsinissamut februaarip 19-iata tungaanut tusarniaassutigineqarpoq. Siunnersuullu kinguartinneqaraluartoq upernaakkut Inatsisartut ataatsimiinnissaannut angumeqquteriarneqartussanngorpoq. Inatsisit maannakkutut isikkoqartillugit Naalakkersuisut toqqaannartumik iliuuseqassallutik periarfissaqanngillat. Assersuutigalugu meeqqat atornerlunneqarsimatillugit kommunit iliuuseqarsimanngikkaangasa avaqqullugit akuliunnissamut aamma pisinnaatitaaffeqanngillat, Martha Lund Olsen oqarpoq. Tassa tusarniutit ilaanni peqqutigineqarami immaqa tunngaviusumik inatsimmut tunngavissaqanngitsugut. Taamaattumik taannartaa misissortipparput massakkut. Kisianni neriuppugut suli neriuutigivara, neriuutigivarput upernaaq manna Inatsisartunut apuussinnaassallugu qinnutigereerparput kingusinaarluta nalunaarsinnaanissarput. Tassa kommunit sumiginnaasut taakku alarneqanngillat? Alarneqanngillat, tassa arlaatigut aaqqiiniarnissarput taanna uanga suli isumaqarfigivara taamatut. Politikki sammiinnarallassavarput. Uggornarpoq partiimiilli tunuarnera ataqqivarput. Inuit Ataqatigiit politikkikkut oqaaseqartartuat Aqqaluaq B. Egede Naja Nathanielsenip Inuit Ataqatigiinniit tunuarnera pillugu taama oqarpoq. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit qinerserpassuaqartup maannalu attaviitsutut inissittup Naja Nathanielsenip Inuit Ataqatigiinniit tunuarnini sapaatip akunnerata siuliani nalunaarutigaa. Inuit Ataqatigiinnilu ilaasortat akunnerminni Inatsisartunut oqaluuserisassanut tunngatillugu naaperiartoqarsinnaasoqarsimanngitsoq politikkikkut oqaaseqartartoq oqarpoq. Ilungersunarpoq aamma siunertaanngilaq taamatut inissinnissaq. Kisiannili uani Inuit Ataqatigiit ataatsimoorlutik suliassap qanoq ingerlannissaanik siunnersuutigineqaqqaartuminngaanniit naaperiarfissamik allamik siunnersuuteqarsimagaluarpugut. Taannalu naammassimanngilaq. Taamaalilluni Naajap nammineq toqqartariaqarsimavaa parti qimanniarlugu. Taava Inuit Ataqatigiinni katersuuffigineqartoq tassaavoq oqallinnissamut siunnersuusiaqatigiissasugut tamatta. Taannalu tamarmik katersuuffigisinnaasimanngillat, tassa ajornartorsiut toqqammavia. Tassa Naaja Nathanielsen tassuuna tunuarpoq. Aap. Kunngikkormiutut ataqqinassusilik aamma Arctic Winter Gamesimut illersuisuusoq kunngissaq Frederik nunarsuarmi ujakkaarluni unamminerit sakkortunersaannut, tassa Arctic Circle Race-imut peqataaniarluni sungiusaleruttorpoq. Ullullu marluk Kangerlussuarmi saperngoreerluni Nuummut pigami ujakkaartartut sungiusaqatigai. Sapernunermilu nalaani Kangerlussuarmiikkami pernarsimanini aamma Qanoruumut oqaluttuaraa. Kunngissaq Frederiup Nuummi ujakkaartartut peqatigiiffianniit NSP-meersut ippassaq ualigaa sungiusaqatigigamigit nuannisarnera qularutissaanngilaq. Nunarsuarmimi ujakkaarluni unamminerit sakkortunersaanni Arctic Circle Race-imut Sisimiuni aprilip aallartinnerani pisussamut peqataaniarluni siunniussaqarsimavoq. Jeg bygger op, så skal jeg jo kulminere. Piareersarpunga, taava unammersuarnissaq nallertinnagu pitsaanerpaaffissanut pissaanga. Kunngissaq Frederik illup iluani ujakkaartuusaarutsinik Sjællandillu avannaani qattunerisaartumi aqqusinermi ujakkaarutit atorlugit novembarimili sungiusalersimavoq. Det er jo desværre ikke ofte nok, at jeg får sne under skiene, men Ajoraluartumik aputilimmi sungiusarnissannut periarfissaqarpillaarneq ajorpunga. Ukuli sisoraatit ACR-eqarnissaannut atugassariunakkakka misilillugit nuanneqaaq. Jeg skal op til KNR og lave sportsnyt. Det skal du da. Se, der er kommet en outsider med. ACR-imullu tunngatillugu aperigaanni qilanaarluinnarpoq. Skal vi køre en tur mere? Jeg tror, det kommer til at gå rigtig godt. Altså, jeg glæder mig til at få en dejlig oplevelse i Grønland endnu en gang, ude i naturen. Soorlumi ingerlalluassallunga. Kalaallit Nunaanni pinngortitarsuarmi nuannersumik misigisaqarnissara qilanaaqaara. Soorunami aamma kiagulaarnissara qilanaaraara. Taanna kisiat oqaatigisinnaavara. Aqqutigineqartartorlu ukiut tamaasa allanngorartarmat oqaatigiuminaappoq piffissaq qanoq sivisutigisoq atussaneriga. Kunngissap nunatsinnut asannittuunini ilisimaneqaatigaa Nuullu silarlunnerani Kangerlussuarmi ullut marluk sapernugami aamma atorluarsimavoq. Jeg gik på jagt. Jeg skød en moskusokse, min første af slagsen. Piniariarpunga, umimmammillu pernarlunga. Pernartamilu neqaa piniariaqatiminut tunniussimavaa. Jamen, det får han, så han kan give ud til alle. Piniariaqatima pivaa, kammalaatiminullu aamma meeqqanut pajugutigissavaa. Tak skal du have. Vi ses. Ja. Kunngissaq Frederik unammersuarnermut assigiinngitsunut aaqqissuussanullu assigiinngitsunut ullumi peqataavoq. Tamatumalu kingorna ualimut Sisimiut qaangilaaraa Nuummiit angerlamut aallarluni. Tassalu ullumikkut nutaarsiassaatigut tassuugu arfineq-pingasut-qeqqaniit toqqaannartumik aallakaatitsineq Kuluup Isaaniit aallartissaaq. Tassanilu Arctic Winter Games pillugu sorpassuit isiginnaarsinnaassavasi. Ammaanersiornermiit ippassaq assilisaniit naggasiuteqassaagut, unnussiorluassamaarniarisi.